Хазна президентінің чахиинаң Илбек Адалығ чааның тархынын хатабох істезіп, наа ӧсчеткен тӧлге аны орта чарыт пирер тоғыс пасталыбысты. Иди Ағбанзар хазнадағы учёныйлар паза музейлер тоғынҷылары кил парғаннар. Олар иң пастап республика кініндегі Чиңіс паркынзар чорых тудып, митинг иртіргеннер паза хуморхы тасха чахайахтар салғаннар. Ыраххы аалҷыларны мында город пазы удурлап, турыстығ киректері пастапчатханнарға алғызын читірген. Удур чоох тутханнар пу чӧрім Донбасстағы орыстарны арачылапчатхан чааҷыларға чарылчатханын таныхтааннар. Мында сағам наа матырлар тӧрепчелер. Россиядағы чаа тархын істескен пірігістің ӧӧн чилі тізең, Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде ирткен. Пу форумда араласхан кізілер Сибирьдегі чуртағҷылар Илбек Адалығ чаада чиңіс тудырына хайдағ хозым иткеннер, Илбек Адалығ чааның хуморхыларын сағамғы тӧлге читірер сурығларны кӧдіргеннер. Анзы тиктең нимес. 30 чыл азыра хазнада СССР-ның чидіглерін чох идер кӱрезіг парған. Пу тус аразына Украинада ла нимес, Россияда даа пос тархынын пілбинчеткен тӧллер ӧс парғаннар. Амды фашизм пазох пазын кӧдір сыхханда, пічіктерде пазыл парған пілістерзер хатабох айланарға килісче. Ирткен чылларзар айланза, хакас чоны прай кӱзін пир салған хорғыстығ ырҷыны чиңіп аларына. Иди Хакас облазының Илбек Адалығ чааға 75 муң азыра кізі хығыртылған. Оларның 30 муң азыразы анда чуртастарын пир салған. 38 муң кізі изен-хазых айланған. Итсе дее оларның аразында 25 муңҷа кізі кинек алай палығлығ полған. Саннар хоостыра ідӧк Хакас чирі чааға 32 процент чуртағҷызын ызыбысханы сығысча. СССР-да ол сан 20 процентке ле тиңнелген. 1941 чылда областьта саннығ аттығҷы Ӱсчі Сибирьдегі полк тӧстелген. Оларны піс амды кино архивтерінде удаа кӧрчебіс. Мының пасха промышленностьті паза аал хонин тиліткебіс. Хайзында олғаннар, ипчілер паза апсах инелер тоғынғаннар. Оларның матыр кирее пӱӱнгі кӱнге теере читіре чарылбаан паза турыстырып алылбаан. Форумның араласчылары ол читпестерні тӱзедіп, чыылған істезіглерні хайди даа читірерге, чарыт пирерге чаратханнар.